lupa subscribe teman-teman. Hai teman-teman, selamat pagi. Aku sama Cio lihat bego atau eskavator. Pastinya sama Bali juga. Ada molen juga. Mainan molen dulu mumpung molennya gak jalan. Seru sekali teman. Ini mainan kesukaanku. Begonya lagi kerja uruk sungai. Habis itu langsung dimasukkan ke truk pasir. Katanya sudah teman-teman, truknya pergi. Sekarang aku lihat bego dari depan, pas ada di depanku, sangat seru. Selesai lihat bego, aku lihat di situ juga ada tekannya. Yuk ke belakang yuk, lihat mainannya. Wah, ternyata banyak juga mainannya. Aku senang.